Ib, ob, peb. Es Paj ne? Paj ntawd. Ua Paj. Hauv tsev ob peb tug los nkauj tshaj os. Tuaj peb lub zos koj tus tau hu ho, koj tuaj ne. Koj hu tus tsis hu. Txhob pheej lawm tej ko no nrov na. Ces kom kuv hu thiab, kuv twb coj neb tuaj ne. Neb nyob lwm lub zos neb tsis xaj mus neb hu. Tsis hu, yog tsis kam li os na, tsis kam li os na. Ua ntxeev. Ua si. Neb tau ua lauj. Kuv tau hu a. Tsuav cab koj nyob lwm lub zos tuaj hu lawm thiab teb. Hluas nkauj, hluas nkauj, nej puas nyob? Hnub kuv coj ob tug npawg tuaj lwm lub zos tuaj tham nej. Tsaug zog kab cas tsis teb li. Hluas nkauj, yawg koj hu. Kuv hu tsis teb, yawg koj hu. Hais dab tsi ne, cov me nyuam tseem yuav kom yawg hu thiab. Muaj npe tsis hu npe, hu ua yawg yawg los yawg teb seb koj hais cas. Yawg es, thov txim twb yog peb yog phooj ywg peb me nyuam hu hu yawg no es, koj tus ntxhais puas nyob os? Yog nyob no ces ho kom teb peb. Yog ob tug ntxhais los nyob los mas. Yog yuav tuaj tham yog ob tug ntxhais los los tsev mog. Hluas nkauj, hluas nkauj, es koj puas kam tawm tuaj nram no, kuv coj ob tug phooj ywg no tuaj tham koj. Es tawm tuaj nram no, peb nyob nram no. Los, neb puas mus hauv tsev? Los ces qhib qhov rooj peb los koj. Lam, tawv tawv li ces lam. Neb tuaj los los tsev? Hluas nkauj hu. Zoo nraug thiaj pom lawm. Me tub, ua zoo saib mog, tej niag tsev no ces tsaus tsaus ntuj es ua zoo saib os. Zaum mog me tub, zaum. Ob tug me ntxhais los muab tog rau cov me tub no zaum es, lawv tuaj txog lawm ces yuav nrog nej tham no, nej kav tsij zaum tham mog, yawg yuav mus pw mog. Koj, kuv twb kom koj hle koj lub nplo na. Hle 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 hle. Es tsam tsis zoo nraug ne. Tsam tsis zoo nraug lawm. Xiab, muaj li lawm. Tej tug Hmoob no tej plaub ntau na yom. Kuv ua ntawd kuv tias kuv sab sab no es cas kuv hais ntawd no. Tsav ntsis hais nplo tsis meej kiag ua plhu. Es muaj li lawm tsis yog. Muaj li lawm ces plaub ntau los. Es sab heev no hais cas no. Sab heev nplo lawm tias mais laib. Mais laib no los. Ua li ntawd lwm zaus mas tsis hais. Cas pom hluas nkauj tsis tseeb li. Ua no hluas nkauj zoo nkauj, txhob muab no coj. Ub, hle tsom iav tag zoo nkauj kawg. Thov txim ob tug mas, puas tab tej kuv tsis nug kuv tus npawg no ua ntej thiaj yuam kev. Nws yog niam laus puag ta nws vaj ntawd xwb, nws nyob ceg twb pom tias nws Maiv Lais no. Yog kawg koj no Maiv Lais, koj tus nkauj cas nej tus nkauj luaj, tsi qhov ncauj tsis zoo, taub hau ci nplag xwb na. Taub hau ci nplag nej puas nyiam mas? Yog peb lam peb ib nyiam cov taub hau ci nplag es coj mus tiv tshav haj tiv taug. No tsis ua liaj tsis ua teb os, yog tias nej yuav peb ua rau nej niam nej txiv coj ua liaj ua teb ces peb tsis yuav nej os, peb tsis khiav mus tsev. Peb yuav mus rau puab saib qhov ci ci puab tau kag. Cas tsis paub tias xab maim no peb nyiam ua teb peb tsev. Tsis khiav mus tsev. Pog, koj tham hais. Paub yog. Nej puas paub lawm? Yog tias tsis paub nyob ib nyuag pliag mus pw na. Kuv zoo nraug tso. Tsuav pliag koj ntog. Thiaj los paub na. Kuv thiab. Ub, cov ntawd cas ua dog dig luaj li, tsis xa nws peb tog mus kiag tid thiab lawm, ntshe nws Maiv Lais lawm pob. Ais cas koj thiaj paub lo lus tias Maiv Lais no? Twb puag ta peb mus li kiag ntawd lawv saib YouTube lawv ntes tau ib tug sab, ib tug tub sab lawv tias Maiv Lais. Nws pom nws vau ntawd ntshe nws Maiv Lais lawm thiab yog. Puag ta nws vau ntawd ntshe nws Maiv Lais heev. Ua yog no peb tham nkauj zoo cas xwb. Tsis paub no muab koj tham xwb yeej tau tham yog. Kawg no muab twb tsis tham yeej tham xwb yom. Neb tseem tias neb tsis paub no muab kuv ntsia peb nug zoo nkauj ntawd mas cuam tiag tiag li. Kuv hais tias kuv vau es kuv Maiv Lais no xwb tsis paub thiab, tseem tias yog peb cem nkawd plaub ntau thiab ruam tiag tiag. Nws niag tij laug los ib yam. Ob niag hluas nkauj ntawd niag tij laug ruam tiag tiag, ob niag hluas nkauj no muab hais qhov nyiaj hais tias sab heev no los tsis paub li. Ob niag hluas nkauj na ruam mus ntawd tsis tham peb cov neej ntsej neej ntsej tus muab kawm ntawv no. Ruam tiag ob niag hluas nkauj no muab na, cov neej ntsej yam peb no mas tsis tham thiab ces. Xyov a, paub nej tej neeg. Yog kawg, ib yam yawg hais, peb cov no ntsej ntsej lawv tsis. Ub, xov tooj nrov a. Ub, no ntawd Mes Kas ntawd tsi? Koj paub? Tsis paub yog. Yog koj paub qhov ntawd tsi lawv sau hais cas no? Ruam, ruam, ruam. Hais li cas no qhov no? Lawv sau ntawv Hmoob tuaj xwb yus twb tias yus ntse tseem tsis paub thiab. Ces teb rau lawv tias sab kawg no yom, sab ntau ntau na muab paub yom. Sab sab tsis tau khoom teb lawv no xwb mas. Muaj laij, npua tha tob. Ub, xiau, qhov vau thwj no muaj kij na. Yog lawm thwj. Koj yog nkawd peb pais holiday xwb, peb mus ua si xwb. Hu rau tus me zog. Teb na. Koj los txhob los rau txoj no thiab tsam ib chim pob ntseg tawg. Tsuag tsuag tsam nyiaj tas mas. Ok. Ntawd no tsis kawm kawm los tsis laib, ntawd luaj twm twb tsis paub. Lub tsev no lawv lub. Hnub nej nyob ka. Tus nkauj no nej nyob los? Nej niam nej txiv pab tsis tag os. Yog nkawd ka. Peb ua si os. Ua si tom tej saib hauv paus tsawb tej na. Coj nej mus saib hauv paus tsawb ces kawg lom zem thiab. Yog, zoo nkauj xwb, koj tus twg? Neb txhob xeeb kuv tus nas tsho liab. Lawv tuaj pais pais. Ua txawj, tus nkauj na. Tus nkauj. Es pab ne? Pab ntawd. Ua pab. Es cas koj tsis tuav kuv ruaj? Nkawd tseem heev kuv tseem saib nkawd ne. Tsis zoo muaj nkauj ua ntsaum puas txawb ntsaum nkauj ntshe mus lawm. Koj ua koj tas li xwb. Yog koj tsis ua zoo muab hluas nkauj ua nkag pov tseg hluas nkauj khiav tas, hluas nkauj mus lawm. Tsis muaj saib ua hluas nkauj khiav tas thiab laj nyob dhau. Kuv paub tswv yim lawm, vim tias neb laj nyob na. Mus hais peb teg mov tuaj mus tsis dej. Pais noj tsev na, pais. Ua yog koj kuv kuav mov tuaj tsi? Puas tias tsab plab muab los noj. Tsis yog, tsis yog kuv muab los pem no. Neb laj nyob ces ua no. Muab xov tooj na, kuv hais xov tooj ua no. Thaum ib peb moos kuv cov neeg ntse ib yam kuv thaum ib peb moos kawm mas lawv kom, lawv qhia zaj nkauj peb, zaj nkauj ntawd zaj nkauj Pheej Xaj los. Peb xyoo no peb tsum hu zaj nkauj no peb thiaj nav thwm. Tam sim no peb los noj mov ces kuv muab zaj nkauj peb hu. Peb xov tooj mas peb noj thiab hu kiag os, leej twg tais xub tag leej twg tau. Mas suav ib no peb os. Npaj na, ib, ob, peb. Dhau os. Koj noj qeeb tau cas noj qas neeg ua li koj. Cov hoob tas, twb noj tag li hoob. Cov hoob txoj tag, noj tas tso tas. Txhob hais cov no yog kuv li. Tsis muaj. Txhob hais. Tsis laj thiab. Poob xov tooj tag. Koj kuv lub xov tooj ntev li ntev poob. Yog tau tas ces tsis muaj tsis ua ces cia, es peb mus pw xwb. Nag neb ob lub xov tooj tsis au, tsis ua li koj tej los tsis xav. Kuv lub no, tsev nqa mus ntxuav. Peb mus pw xwb. No peb pw no peb. Tsis tuaj. Cas koj hu tau nrawm luaj. Kuv twb xyaum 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 es leeg plab tu tag li los. Sab kawg li os. Tsa ceg rau kuv cuag. Nyob xwb los? Koj tuaj los? Tuaj. Nrog koj zaum kiag los? Yuav cas nej tej tes no yuav mos thiab yuav dawb tag npaum li os. Thiab nej txiv hlub es ntawd puas kam peb niam thiab? Sawv. Ua txhob tuam. Sawv tso, kuv tham neb no, tsaug zog kuv tham neb no na. Kuv npau suav mas zoo tiag tiag. Tuav nkauj zoo nkauj tshaj plaws, kuv tham tham nws ces kuv tuav kiag nws ua no yuav nwj. Ces kuv tsim dheev los ces yog kuv khaws koj sab niag koj taw, es kuv twb yuav niag yuav niag os. Kuv yuav pw tau, cas kuv lem no tag li.